Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, teman-teman sebangsa tanah dan sebangsa air. Menyambung pembahasan yang kemarin nih ya, teman-teman, yang video yang pertama kemarin tentang perkembangan pembangunan dari sirkuit MotoGP Mandalika ini, teman-teman. Iya, ini dia papan pengumuman, kita review kembali ya. Ini papan informasi di depan basecamp dari kontraktor proyek. Secara garis besar, pembangunan dari Mandalika International Street Circuit ini, teman-teman, dimulai bulan Desember ini ya, tanggal 2 Desember kemarin dimulai, kemudian nanti finishnya tanggal 25 Maret 2021. Jadi ini dia timeline rencana pelaksanaan fisik dari pekerjaan pembangunan Mandalika International Street Circuit. Sirkuit MotoGP Mandalika ini, teman-teman, nanti akan memiliki dua tunnel. Tunnel itu terowongan bawah tanah untuk akses kendaraan lalu lintas menuju ke lokasi tengah sirkuit. Lokasi persisnya masih belum kita ketahui karena belum ada tanda-tanda akan dilakukan pekerjaan untuk tunnel tersebut, teman-teman. Karena sebenarnya tunnel tersebut dikerjakan di timelinenya pada tanggal 6 April 2020 ya. Jika di video sebelumnya saya sudah menyuguhkan penampakan kegiatan dari sebagian dari proyek sirkuit Mandalika ini, teman-teman, maka di video kali ini saya akan menyuguhkan kembali bagian-bagian lain dari pelaksanaan pekerjaan di proyek sirkuit Mandalika ini. Yang teman-teman lihat ini, di lokasi ini saya berdiri di lokasi tikungan pertama dari sirkuit Mandalika. Bisa teman-teman lihat di sini sudah dilakukan penggalian untuk tikungan pertama dari sirkuit. Di sana kita bisa lihat ekskavator sedang melakukan kegiatan karena kemarin sudah pernah turun hujan, jadinya tanahnya kembali berlumpur. Teman-teman bisa melihat di sini ada pagar sederhana dari bambu. Ini adalah pertanda bahwa tanah ini diklaim oleh sebagian dari masyarakat ya. Artinya ini tanahnya belum clear sempurna, teman-teman. Ini masih bersengketa menurut masyarakat. Kemudian saya akan menuju ke bagian selatan dari proyek sirkuit ini. Kita akan menuju ke lokasi dari tikungan 2 dan 3. 3 dan 4 maksud saya. Yang di sini terlihat masih dipagari oleh masyarakat. Saya akan masuk ke dalam lingkungan tanah yang dipagari ini. Mudah-mudahan kita ketemu sama orangnya di dalam. Ini dia pemilik dari tanah yang dipagari ini, namanya Pak Jinalim. Kemudian yang satunya lagi Pak Gema Lazuardi. Informasinya bulan Januari bulan 1 cerita, bukan kita tak pernah ngomong sama kita, ceritanya mau penyelesaian. Menurut keterangan Pak Jinalim, penyelesaian lahan ini kemungkinan akan dilakukan pada bulan Januari 2020. Menurut beliau,
karena beliau juga mendengar dari orang, bukan langsung dari ITDC yang menghubungi beliau. Jadi informasi ini masih belum valid. Semoga saja cepat terselesaikan ya, dan semuanya berjalan dengan baik. Sementara di sebelah tanahnya Pak Jinalim tadi sedang dilakukan juga penggalian badan jalan oleh beberapa ekskavator di sini. Jadi posisi dari tanah Pak Jinalim dan Pak Gemala Zuardi ada di posisi tikungan 3 dan 4, teman-teman. Sekarang kita meluncur ke lokasi lain dari proyek sirkuit Mandalika, teman-teman. Kita ke titik yang lainnya ya. Ini kita meluncur ke selatan ke tikungan 5, 6, 7, 8 dan seterusnya. Nanti saya akan menuju ke sana. Teman-teman sebangsa tanah dan sebangsa air, ini sudah dilakukan penggalian ya. Di sini sudah dilakukan penggalian badan jalan. Kemudian ini ada beberapa pekerja proyek sedang melakukan pengukuran juga di sini. Ada yang menggunakan drone, ada yang menggunakan alat ukur. Kemudian kita bisa lihat ini bakal jalannya, dia sepertinya akan membelah bukit, teman-teman. Ini dia jalan yang tembus bukit. Kemungkinan bukit ini akan dibelah, teman-teman. Jadinya bukan berbentuk terowongan ya sepertinya. Ini karena bukitnya tidak tinggi dan sudah dilakukan pengerukan juga bukitnya, nanti dia akan dibelah. Kemudian kita melewati belakang bukit, teman-teman. Di sini juga sudah dilakukan pengerjaan dari bakal jalannya, walaupun belum selesai ya. Ini dia, karena sudah jam istirahat, kita akan pulang dulu ya, teman-teman. Saya kasih bonus, teman-teman. Ini adalah Hotel Pullman yang pengerjaannya belum selesai juga. Menurut yang dipublikasikan akan selesai pada tahun ini, tapi belum juga selesai. Jadi ini juga Hotel Paramount yang juga akan selesai di tahun ini atau kemungkinan di tahun berikutnya, tapi belum ada progres pembangunan yang berarti ya. Jika di video kemarin yang sebelum-sebelum ini saya dikritik karena mengatakan ini gagal, ya terserah mereka lah yang mengatakan ini yang kemungkinan apa,
Saya mengatakan gagal karena memang tidak sesuai dengan target mereka. Yang bikin target mereka dan yang tidak mencapai target tersebut juga mereka ya. Makanya saya sebut gagal. Tapi saya dikritik karena mungkin mereka menganggap kesuksesan yang tertunda, tapi entahlah apa yang mereka pikirkan. Bagi teman-teman luar pulau yang belum pernah ke Lombok ya, ini saya memasuki pantai Kuta Mandalika Lombok. Jadi seperti inilah penampakan dari pantai Kuta Mandalika Lombok itu teman-teman, yang khusus yang belum pernah ke Lombok. Ini saya masuk melalui pintu barat dari kawasan ekonomi khusus Mandalika ya teman-teman. Banyak jalan masuk menuju pantai Kuta Mandalika ini, tapi yang ini saya masuk melalui pintu barat. Jadi di kawasan pantai Kuta Mandalika ini teman-teman, ini adalah masuk beach walk ya, karena di sini jalannya dibikin pakai paving block semua. Jadi di sini dikhususkan bagi penikmat pantai ya. Seperti inilah dia penampakan dari pantai Kuta Mandalika teman-teman. Kalau teman-teman mau ke sini ya, ke lokasi ini, di sini fasilitas semua sudah lengkap dan semuanya bertaraf internasional teman-teman, karena ini memang dibangun berdasarkan standar internasional oleh ITDC teman-teman. Yang teman-teman lihat di sebelah kiri ini adalah tempat atau toilet atau tempat mandi, tempat penitipan barang, dan semuanya berstandar internasional di sini. Tempat seperti ini dibangun di 2 lokasi di pantai Mandalika ini teman-teman. Yang tadi itu di sebelah timur, kemudian ada juga dibangun di sebelah barat teman-teman. Kalau 3 tahun yang lalu ya, di tempat ini masih kumuh, masih kotor, kemudian sampah berserakan. Sekarang ini dibangunnya luar biasa teman-teman, bersih, indah. Terima kasih kepada pemerintah yang telah membangun pantai seindah ini dengan fasilitas selengkap ini. Dan terima kasih kepada teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Sekali lagi terima kasih teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.